11 лагьай гьадис имам ан-Нававидин гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Къенин чи гьадис Гьусейнан стха тир Гьасанан гьадис я, Али ва ФатӀимадин, رضي الله عنهما, гада тир ва رسول الله صلى الله عليه وسلمдин хтул ва райгьана тир, яни гуьзел чуьк. Ва Али ибн Аби ТӀалибалай кьулухъ халиф хьанвайди я ам. رسول الله صلى الله عليه وسلمди лугьузва хьи, женнет агьлидин сейид я ам. Ва лугьузва хьи, гьада чӀехи кьве тайфа туькӀуьр хъийида. Ва Муавиядин девирда хилаф авай вахтунда ада вич чӀехивилелай алучӀна, яни вичин хушуналай лагьана хьи, вири уьлкведин чӀехиди Муавия жеда. Ва гьакӀ акунна авуна ва пара хийирар хьана. Аллагь адалай рази хьурай, адан бубадилайни ва дидедилайни, رضي الله عنهم أجمعين. Лугьузва: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Зи рикӀел алама, зи рикӀел хвеналда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьудайла: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Имам Тирмизиди риваятнава: тур шак авайди, гьатта шак амукь тийидалди. Тур шак авайди, гьатта шак амукь тийидалди. Яни шак авай шей тур лагьай чӀал, ихтияр авач. И чӀехи гьадис гьар са инсандиз чир хьана кӀанзава. Има Нуъман ибн Баширан гьадисдиз ухшар я чна лагьай. Алатай гьадисда лагьанай чна, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: гьалал ачух-ашкар я ва гьарамни ачух-ашкар я, ва абурун юкьва шак авай муштабигьатар ава. Ва ам ни туртӀа лагьана хьи, динни ва намус саламат жезва. Ва инани и гьадисда лагьана хьи, دع ما يريبك. Шак авай шей тур лагьана. Ихтияр авач. Чун гьамиша асулдал хквезва, якъиндал хквезва, шак авачир шейинал. Месела, капӀзавай чкадал кьуд ракат авунани за, пуд ракат авунани кпӀунал шак хьанва. Гьа чӀавуз чна шак гадарзава, кьуд лагьанвай шак гадарзава, шак авачир пудал хквезва. Ахпа сагьве сажда ийизва. Ва гьакӀа вири кӀвалахар. Ва я ки дастамаз къачурла кьулухъ ахпа шак атанва, чӀур хьанатӀа лугьуз. Ва чӀур хьанвач, чун асулдал хквезва. Ва я ки дастамаз чӀур хьайила кьулухъ шак атанва са мус ятӀани, за дастамаз къачун хъувунайни, хъувуначирни, цӀийи хъувунайни, хъувуначирни. Гьа чӀавуз чун ва хъувунач лагьана, шак гадарна, шаксуз асулдал хквезва. Ва и гьадис пара мисалрал уьмуьрлух герек къвезвай гьадис я, чир хьана кӀанзава чаз. Ва рикӀин секинвал, яни саламат жезва и гьадисдиз чна амал авуна кӀанзава. Ва ахьтин са шакни авач, ахьтин шубгьа, яни шак авай кӀвалахар ава хьи, чна гьич адак элкъвена кӀанзавач, ихтияр авач, шейтӀандин весвесаяр ава. Месела, капӀна куьтягьна, яни кьуд кьил там капӀна, архайин хьана, абурал ацукьурла, ахпа шак къвезва. Яни вуна шак авачиз авунвай ма капӀ, ахпа шак атанва. Там авунвай тир, ахпа шак атанва. Гьа чӀавуз чна ви шак гьана агъуз гадарзава, капӀ тамам я лугьузва. Ва я ки кпӀунал акъвазнава, шак къвезва. Бедендик нежес галукьнатӀа, стӀал аватнатӀа лугьуз ихьтин шак къвезва, а чӀавуз чун гьа шак гадарзава, а весвесадин, шейтӀандин гьич яб гузни ихтияр авач, аник элкъвез ихтияр авач, килигни ийизвач. Ва гьакӀани шакдал, яни шак авай далилрал кьуна ибадатни ийиз ихтияр авач Аллагьдиз سبحانه وتعالى. Месела, мисал яз лугьун чна, ахьтин ибадатар ава хьи, алимрин арада хилаф хьанва, сагьигь гьадис атанвани, атанвачни. Ахьтин кпӀар ава хьи, месела, тасбигь капӀ. Акахьнава алимар, яни хилаф хьанва алимрин, гьадаз амал ийидани, ийидачни. Гьахьтин абур шак там арада акъатдалди а амал ийиз ихтияр авач. Ва гьа икӀ гьадисдин мана я куьрелди. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.